Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Қанатаев Алихан. Мен осы 65-ші мектеп гимназиясының 5-ші әл сынып оқушысымын. Мен осы эстафетаға Абайдың 175 жылдығына орай өлең сөздің патшасы сөз сарасы деген өлеңін мәнерлеп оқып беремін. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиынынан қиыстырар ер данасы, тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, кеп тегіс шымыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, бұл ақынның білімсіз бишарасы. Айтушы мен тыңдашы көбін адам, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят хадис сөзінің басы, қосарлы байыт сымал келді арасы. Қисын мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оны аласы. Осылайша мен осы Абайдың өлеңін мәнерлеп оқуды аяқтадым. Бүкіліңізге сау болыңыз.